अहानबमक्तदा सलाई स्टोरी चैनल की महूत सिंजदुना पांथोई मंगांगना मयामबु तरामना ओक्सबगा लोइनना इकोकनोना खोइरमजरी ngasi su mayamgidamagta nungairaba wari masa ama puduna lakjari wari asigi mamingna Enemgi Minungshi wari asibu ibirakpana Rina Luwang wari asi mayamgi maphamda khudol tamjari mayam punna taminarasi Ive haibi mangkol da famduna kannamake semli magi leizaba sanalupa singadu puthokduna ama amuksi ama amuk chin tawduna leiri tanja aduda magi mapuraiba kumarsu mapanda tholakduna magi nupina ngasaidagi kerakliba ada kuiman khiduna asumna hairaklami mama nangbu thengene nangna kerakliba matamsi phanadi kuiraklene luhongbuga amata nangdadana ngasaidagi kezaribado arembada tajani ko hai loshilo mapurai wa aduda ibi haibisu hathu loshilami ibi haibisu loisinba loiraduna mapurai baga makhoi ani punna chatmina khirami somdana thabalei amadi nongdren makhoi anisu lampak maya aduda phamduna wari sanarami ta nongdren ibani gi nuksibasa panthong yogani haiba thajadreda kainu nang haidubo kaigi panthong yoridino ta nongdrel hoigi imana pami banupidudi ai oiba ngamdre aduna imana ibama oiba kisu pamloi thabale imana phana azawram pamlabasu ai nangi damakta lengdana lepkani pharese yumda halase matamse thengsilakle asi haineraga mayumda hanakre ani adusu matamsu asumasum haukibana thabale amadi nongdrensu masa masa yanabagi matong inda chelami makhoi ani chele haiba pawasi tabada nongdrengi mama ibema ibe haibi asa yamna sauninglami maramdi ibe haibina thabalaibu lairaba pupang sudaba masani haiduna yamna pamlamde ibe haibina mangjongnana thabalaida nongdrenga lapthokno hainasu haiki masida magi wabu thausadana magi mayokta thabak tawri haiduna thabalaibu mabukta singduna laikhirami mathanginam ini haunabi matung inna kumarna magi marup kharaga thabalai hoigi yumda pawhangba chatlami matam aduda thabalagi mama aswanbi aduna masabu luhongninglabasu yumgi phibamna duparomna thopa tawbiro haina hairaklami wa asitabada ive haibi asakpa maida gi haibagumna thoklami phana sauninglabasu mahak khangduna leirambani adubu haujiti magi isawada hauraklami Masadi pokthog luhongni su khangdaba masadu pisibu migi mayumda kari chanaga setlaga leiruni haibasu khangjadine phai adubudi ibi haibi agi mayokta leiraklabanina aina tawbado yengba taredana nupa mayumgi mi oi singna sinduna nongdren amadi thabalaisu luhonglami mathangi namini thabalai manem hawatringaida thawai inkhang pumba loisinba loiraduna chakhumda chafu mahi thangat pahawi tanja aduda ibe habisu chakhumda sanglakduna isaw sawna hairaklami haiminai nubiya mapanda mi nung lakliba asi kabu kasi yen khotana tawba kaidawge nati aina haidi chakhum asida suru naidana kaidawribanoba manemgi mataw adara thabalai ipa pakhana khumjaraklami ima chafu mahi hana hapsinjabane yani ima ai kabok bijarukhige asi hairam laga hathu thokirami ibe habisu mamito paina yengduna machinda tapna haihawi nang aina phasina haibada yadrabanina ibi haibi agi sareida nang kayam koini yum asida leiba ngambra yengke matamna asum haukirami adubu ibi haibi magi sareidi nongmagi asum hengalaklami thabalai manemna phana thina ngang chairabasu nongmada khumjade ngasi suhanagi matawgumna ibi haibina thabalaibu laktana kauraklami hai thabalai nang guta dabran hai minai ni bidu bokarai de sakharban haibanida as ai di bako ai masiga lemina ba sai isa jai pro cha e ba ai tanja aduda thabalai su sanabul ama yeptuna thongalom dagi changlaklami manemgi isawadu taraduna thabalai pakhatna hathu adu changla ami aduga asumna hairak lami
Ima kay haige ay pukhidagi ising sokluringayda imana kau bata jahudre. Is hare bebar gasina imai pema nangonda natro aina iruzaba loirakpada jak thangdu anggadabani haibada ibema nangsi nongmata nasana khangna thabak amada sasa tawdini ha hoini adubudi minai na buma sana khangna thabak tawi haibro thabalaina tapna khumjaraklami ima ising amata leiramdrena sokpa sarubane ima gi zakto ai thina batau sarage hey ai na ngangbada nang khumo haide chalo chalo zakto prap thiru chalo ibe haibi zak thiba loiramlani haiba kanda chakhumda changlami thabalai su manem gi zak ado phasana thiraga thangdoktuna thamlami ibe haibi su phamtharaktuna chak adu saba hawi aduga asumna sauna hairaklami kaino isang sidia moro ngakto irolabra kainom tawrine as ai di bako ai no mata isang si thawai yauna thongde ba ai de khoidau sa sauninga kawida ai chak mata sarida ai asi hairaga isang ada thabalagi mamai aduda khangai haijali aduga asumna hairaklami hai minai dubiya sigi isang sidine nogi napa asibada ne hai nama asonbido maduga da pijau ne he masidia thabale isang haijalak pagi mamai ado morok sarami mapi su lepalai tana sintharaklami ibe habina hai yening de swai de kapsina rakano chaiba mayam se loishalu ai ne he thabak halakpada loishalamdrabadi ne nang kaidogi yangu nang thabale su mamai ado hana dai thoklaba matungda chairiba mayam ado amuk loisinjai loiraba matungda magi kada changlaktuna phamung aduda tapna phamthai mapisu tapna tapna sintharaklami ima na chadi yamna wari da ko ima nangbu ukidabasu yamna kuire ima na chana ima gi nakta leiduna ima gi seba tawbasu phangdre ko ima tanja aduda magi mapuraiba nongdren ada thabak halakpagi kada changlami magi nupina kaplamba ado ubada taha changsilaktuna hanglaklami thabale kaidoroge ha se kaigino nangna kapami se imana nangda kari haino ha kaidoroge base thabale mapuroi bagi matang adada nuksina yengduna hairaklami makhoi tada ai kaisu tawdi yumgi imada ngarang mangda urame adugi sum pungning nungsiduna imabu ningsinglambane thabale ai khange imana nangbu mamau amani haina khanba ngamde adubu ngasi sunang na igi ifamdade karigumba nungaitabagi wai ama phawba haide ko thabale nangsi igi oina mapuk khuding dasu phangbo ijage ko matamna kanabu sungai bide hapta ama hausin khirami thabale su matamgi matong inna mama oiraklami masu udawre haibada kumardi yamna haraujarami adubu ibe haibidi hena sauningba helaklami kumar asi anamba matamda sahar romda thabak tawduna leibani aduna mahak yumda kaya leiramde maram asinani ibe haibini yum asida tawningba tawriba ase thabalai masaga wai sangdre imungi thaba inkhang pumna maksu mana loina ngamnaba hotnabada masa adu yamna wajarami thabalagi mamasu ahan matam oibana yengsinbinabasu leitabana analayong amadagi leikhiramde matam aduda thabalai yamna kapsaki mamagi maphamda leimana amatasu katpa phangjakide haiduna yamna suningamjakide nongmagi numit amani ibe haibi mamang nupigi phibam khanglabasu mahakna thausadana ngasisu pukhridagi ising sokpa chalhankhirami somda thabalai masana ga lumsilakpaga pukhri adudagi ising sokpa adu yamna warami sanabul adu yeptuna yamna wana laklami makhoi gi thongal adu yoksilakpada thabalai laimaida sanabul adu khangtha thadaki masa adu sulaimaida dutharaklami mana wan tharakpa adu ubada thongalom dagi changlakpa kumarna taha yumlom da onsinduna kawi hai mama nang butabran hai namok si kainom dokhrine ibe haibi su sumang dagi taha thoglaktuna mama bu hugatuna kumar makhoi ani tawduna imung da pusindun hiphalami
Kumar taha na hairak-lami. Hey mama, ay amaibi amuk kaurkuye. Nang thorong toramo. Ibi haibisu hoi haiduna lehawi. Kumar na tholakpada nongdren thengna duna nongdren na amaibi kauraba matungda thabalaibo angang nupa ama unarami. Imunggi mipung khuding haraunarami. Ngasidi ibi haibisu masu ubada harauzarami. Thabalaisu tha amadi surakle aduna masa adusu kharadi kankhatjarami. Kumar su yumda leibana ibi haibisu mapuroiba kibana imungi thaboi ingkhang khudingmak mana hotnarami. Matamsu asum haukibana thabalai amadi nongdrengi masanupa thongam asisu nongmagi asum chauraklami. Kumar su haujikti ahan matam oirabana masa adu swanbana mayumda lengdana leirami. Matamna phana honglabasu ahan aduk oirabadu faubada ngasisu hande ibi haibi mahaki sareidi. Ibi haibi masa ado ison sonna phamongda hiptuna leiri masindasu tapna mamang nupibu chairi. Masigi minai nupise. Hauzik phauba sak loidribra khangdene. Aine isa sonbasidama aibu usitribane ba. Ngahak leiraba matungda thabalai su manemgi sak adu pusinduna changlaklami. Aduga manembu asumna tapna kauzai. Ima se chak sanaba haugalase ima. Hai haugat pa phauba ngamdraba aina ithanta kamaina chak sadawribano ha. Ima, adugidi namau injagi yani ima. Asumna thabalaina ibe haibibu hugatuna chak inbirami. Ibe haibi kaisu tawdaba chak adu sai haiduna phulauna kamthoraklami. Aduga asumna hairaklami. Hai, nangi saibu chak asaba se pijaraga hatoke haina khalibrane hai. Hai minai no biya. Thabalai ahan oibi manem aduga onsinnabasu tawda. Tamin chak tu phu kamduna inbirami. Nongmagi numitni. Ibi haibi ngasidi masa ado hanadagi hena sonthai haiduna mayumgi mising ado magi nakanda loina leptuna leinarami. Ngasidi ibi haibi mamauda nungsina yengduna kauraklami. Ima hoibe ma lao imagi naksida phamnu lao. Thabalai manemgi hanaga manadaba maong aduda ingangakna sangsinduna tapna phamthai. Ibi haibi mamauda nungsina yengduna mabi ira chena hairak-lami. Ima oibema, asuk phabi nangse. Ima na achaw aram pamlubana. Nang buta thita oina tawbiki. Madugidamakta nanembu amukta ngakpiyu ko. Ima, adum na haibigano. Namaw na ima da sawningba, nunghaydaba, warawba amata leijadi ima. Ima oibema. Imauda manem ama oibagi. Minungshi machet ama phauba utpasu ngamkhidrene aise. Aise manem ama oibada matik chadabini ko. Ibe haibi magi mon makhadagi sanagi khudop amaga sandrembi pareng amaga lokthokduna mamauda sinarami aduga tapna asumna hairak-lami. Ima oibema. Imana khudop ase Aigi imau oigadawbi adugini khana sakhibani. Mase nangna hayeng taibang pal ase thadoklamdai phauba nangi nasadagi lawthokanu ko. Asi haiduna mamauda sizinbirami. Sandrembi pareng adu amuk thangatuna hairak-lami. Masise aigina inem nangina nabok aduna aibu yumsigi asengba mauni haiduna aigi iphamda sinabirambani. Masise ngasidi inemna imauda amuk yumsigi asengba yumburembini haibagi sakhi oina imana nangina phamda sinarabani ko. Lik ase aigi isu nangina namau nupi aduda nangna amuk sinaramuk ko. Wahai asi hairam laga ibe haibi sor hon khidre. Mahak taibang pal asibu thadokduna chatkirami. Thabalai manemna chalamdai mikupta utpiramba minungshi aduna mahakna penman khiduna manembu kauduna thamoi sokna kapjarami.
Ibe haibi leikidaba ikui kuidana Kumar su leikiramde. Matam su kaya ama haukirami jahi nipal muki matungdani. Thaungam su pakhang mapung pharaduna luhongbagi matam yoraklami. Thawalaidi mamau laklani haiduna yamna harauzarami. Luhongba numini pungsu asum haukibana asoi angam yaudana thaungam amadi nungsigi luhongbasu loikirami. Ayuk iyanda anganba aduda nungsi duk thaumai thadoklami aduga chakhumda sanglaktuna chak thongba hongnaba tawrami. Tanja aduda thabalaisu sanglaktuna asumna haireklami. Ima oibema chak tudi yare ima thonglagene. Ima potharaga adum leijaruso. Ima ngasaidagi thabak tawbada waramlaganine. Ima wahanbaga yaba nateko. Manemgi wa aduda nungsi nokmi tawduna kumlaklami. Ima yaraniye. Ai kaisu waba thabak tawbasu nate. Chakse ai adum thonglage ima. Mamauna yadaba aduda thabalaina asumna haireklami. Yarese. Ini imaune mari yetnaringaida numise ayo singkre. Adugi sarupudi sa insangse ini imau mathelukoi makhan semlagane thongdoksi. Nongmagi numit amani nungsina mapureba thangamda manemna mabu luna nungsina tawibagi wari kaya lijarami. Nupa imana ngasai sune imau sanase maram samu imungi thabak su loina sunaba hikaina hairagane ini amuda pawatamiba. Asi haiduna nofet tawse amukso haireklami. Nupa aidi imase yamna nungsi. Apukpi imagi minungsi phangjiraktaba aise. Ngasidi Enemgi Minungsina ima leite haiba phawba kawalle. Thaungamsu khumleklami. Nupe imase aboki minungsi ningthina phangaude. Imase abokna thina su tawbe. Adubu imana nongmata aboka onsinaduna khatnaramde. Aigi imade akhang kanbini. Nangsu imabu luna tawbiyuko. Imabu miraigano. Thabalai ngasidi hingonda napi phoiduna lei. Tanja aduda nungsina manemgi sa puthoraklami aduga khali manemda kesana haireklami. Ima ai wamta haijage. Hayo. Imauna hainingbasingdo imada loina hayune. Ima horen sumang kumhaida yengba chaluse. Ima ibani thabak loisilaga ko ima chalusi ko. Hoi chatlaga loiredana. Imauna haibabu yade haibro. Thabalaina mamau luna tawzaba ada laikai gi mausingna kalaknarami amadi makhoi matau tamsi hainasu hainarami. Nungsisu matamgi matung inna mama oiraklami. Pau asitabada thabalai amadi nongdrensu yamna harauzarami. Somda kandani matai manau ani adusu mama mapa oigadawre haiduna yamna harauzarami. Thaungamna nokmi tawduna magi nupida yengduna haireklami. Nupe isase kai maming thonse aino. Mapuroi bagi wa aduda ikaina nokmi tawduna haireklami. As nupa kono oina thonseba. Thaungamsu noklaga khumleklami. Hoi nangi apambado adum tawsi. Nungsina hek miron khiba matamdagi thabalaina imungi thabai inkhang amadi imungi kupno mana loina hotnarami. Mamaubu nungsibasu nongmagi asum hengalaklami amadi mamaubu asoi angam yaudanaba haiduna seksina senajarami. Nongdrensu masa ningol yauzadabana mamaubu masa ningol magni khanna luna sana tawjarami. Nungsinga sidi masada yamna nungaite haina haibadagi amaibi ama yumda kauduna yumda thami. Nungsisu matam adu yorakpadagi amaibina mayoknaraba matungda angang nupi masa ama phangjarami. Thabalaina masubu nungsina yengduna haireklami. Haima mama bu onthokna malini susidia. Nongdrensu masubu nungsina yengduna haireklami. Isugi mingde pupuna nungsina Lingjel haina kaurabaniko. Thabalai amadi nongdrendi mamau masabu nungsibadagi masu nungsibana henkre. Makhoi anidi masu nungsibada yumdagi mapalga thokani haibaga khangkhidre. Makhoi gi matausing aduda nungsi amadi thaungamsu yamna harauzarami. Thabalai noma ikhang khangaudana anaba amana narakpadagi masa ado khangson thakirami.
Nungshidi manemna naba aduda mathwai yamna nungaijaramde. Manembu thawai yauna kaida soikigadage haiduna seksina seba tawjarami. Thabalaisu mamaugi seba aduda penjarami. Thabalaisu mamauda manemna magi maphamda sinabiramba lik ado mamauda amuk sinabirami. Masuling jenna jahi anirom hairakpada Thabalai masugi kumhai kuina sangna yengba phangdana nonga khirami. Manemna piramba magi khudok adusu magi masaga loinaduna adumak chatkhirami. Nungshidi manem leitabada magi masada nungaitaba amaga adumak mayoknarami. Nungsi mangonda phamna mathanta wakhandasu khanjarami. Ima namaudi ima bu ningsingli ngasisu imana namaupu apok pina chadagi hena phawba luna tawjakibani ko. Ima nang lairam lenda nungaina layo ko ima. Asi haiduna mapi adu tapna taithoklami. Matamsu asum haukre lingjensu leisa pungkak pharakli. Nongrensu ahal oisilaklami. Nungsi amadi thawngamna mapabu luna amadi nungshina yengsinbirami. Nongdrena hinglingai matamda masugi luhongba uningi haiduna lingjelsu thangnaba khunda maga nungsina jabanupa amada luhongbikhirami. Lingjelsu manemga yamna chanajarami. Masu mamaugi nungai yaifaba mayam ase uraga nongdrensu nungaina pothakirami.